Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asé. Miya onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 6 tarík Me 2026, aijjar hóbor óilde kessú bidecór hóbor edda ar kessú Rohingya ókkolor hóbor loiyóre házir ówa giyé. Foila saatot ziín Rohingya ókkolor hóbor asé, iínoré hoiyúm buli acá gorír. Ziín Bangladecór kemor mazé Bormar jenosaidoré bordac gorí nofariyóre 10 lakor uore Rohingyar sára loiyé héçe bútore becá-becí átiyar dóijje dé faáthi ókkole endilla kemoré hókumot goríbolla, kemottú sañda tulí tarár fet falibólla endilla kucíc goré, ar kessúttun kidnap gorí, daháiti gorí, endilla endilla goríyoré thiañ ókkol hái e mozulum Rohingya iínottún soledde yíanoré dahá za. Ehá kemor riport mutabek, ziín Rohingya ókkolor kem asé, iínor mazé táke dé zibá gán niki Arakan Rohingya Organization, ARO, híbar zibá niki dhoóñr zimmadar, ódode ítar nam Abdul Halim Kefayetullah yó hoó, ARO hoóde híba íte banaiyé dé ítare goto hailla háñzinna oforiso manúic húdune aiyóre endilla hámla gorí mari félaiyé hoódde yíanoré hóbor mutabek zana giyé. Ehá zibá niki Abdul Halim hoó, ibá yar age ARSA r uggúa membor accíl, ar ARSA r mazé beimani gorónor zoriya ar kanun mutabek nosolonor zoriya, koumoré dhoilla bodhoilla zulum gorónor zoriya ARSA ttún bair gorí diyé, baade ARA hoóde ibár mazé cámil óil, baade éttu yó alga ói, alok goríyoré tar nam loiyóre uggúa guruf banaiyé, zibá loiyóre kemor mazé becá-becí daháiti ókkol goittó, fúañti fúañti Kem 7 asé dé yíanor mazé endilla thiañ ókkol usól goittó, duan dhoóñr dhoóñr ziín asé, iínottún endilla hoiyóre yar age riport accíl dé asé. Ar híte ekkada saikel loiyóre tin zon, tará kula hale draibar loiyóre tin zon, itará tiní zon goto hailla háñzinna ziyán Baluháli kem asé, yíanottún Kutuf Alomor uzu zadde héçe Nouka Field hoóde yíanot oforiso átiyar dóijje dé faáthi húdune aiyóre hámla goijjé. Foila saatot zibá draibar asé, ibáre hámla goijjé, endilla hansabattún laiggé, íte duror mazé gañrí dettór mazé fori giyé goi, fissá firi sai hé duror mazé duñr diyé, baade zibá Abdul Halim asé, ibá dá ar tar fúañti zibá uggúa ódode modotgár accíl, itará dunú zon endilla mori giyé goi hoódde yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Ar ze manúiccúaye zendilla duniya yíanor mazé goríbou, héndilla bodola Allaye taráre dibou, endilla hoiyóre ziín niki murubbi ókkole hoór, íba mutabek te zendilla Ruáingga ókkolore zulúm goijjé, íte yó endilla moijjé hóraf goríyoré endilla yó hoór, ar kessúye kúci manar, ar kessúye afsús gorír, óiliyo noóiliyo Ruáingga koum golor rastar mazé zailé ki óiye, kintu Ruáingga koumor bútore de hísabe Ruáingga koum uggúa homi giyói de yíanolla afsús gorón sa, endilla yó hoódde dahá za. Ehá ziín kemor mazé zibá Generation Z asé, ibár torfóttu nainsafir hélaf, cúdkurir hélaf, mazi ókkolor hélaf abas tulónor zoriya kemore cánti banaiyé hoódde itará arekbar kotole am barái diyé, cántire tulí félaiyé, zibá niki Dil Muhammod asé, itar beggín mastar plan de yíanor yó endilla Ruáinggar murubbi ókkole hoódde dahá za. Ehá fúañti fúañti Ruáingga ókkolor ziín WhatsApp guruf asé, iínor mazé dhoilla bodhoilla guruf ókkol asé, dhoilla bodhoilla nam diyoré guruf banaiyé, héndilla ódode WhatsApp guruf TTP buli hoiyóre WhatsApp guruf uggúa, uggúa 19 bosóijja Ruáinggattún Bangladecór fulice faiyé buli hoiyóre ítare TTP loi taalukat asé, eén hoiyóre dóriyóre kes kúille hoódde yiánoré zana giyé. Zibá Pakistanor Tehrike Taliban Pakistan zibá asé, TTP, ibá loiyóre furafur link asé, ibáre saport goróiya, héndilla uggúa Ruáingga zibár nam Muhammadullah, ar híba Ruáingga refuji kemor mazé tákito, ar ítare goto hailla dóijje hoódde yiánoré ziín Bangladecór midiya asé, iínor torfottún lekér, ar ítare TTPr malumat loi, tar loi taalukat asé dé, TTP re saport goré dé, héndilla information foonor zoriya taré dóijje, ar tar hélaf Anti Terrorism Act mutabek Teknafor fulic steconor mazé kes kúla giyé buli hoiyóre, héndilla zimmadar Wahidur Rahman hoóde ibár torfottún hoiyé, ar ofis in-charge Saiful Islam hoóde ibár torfottún hoóde, híte uggúa TTPr saportar ar híte héndilla taalukat goré dé híinor WhatsApp group uggúa tar mobailottún faa giyé eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Kintu héndilla group ókkol becá-becí asé, kessú kessú Ruáingga ókkol héndilla bidecór modot faibolla, onodhilla nizor fet falibólla, héndilla group ókkolot táke, dhoilla bodhoilla mamala ókkol asé, kintu Ruáingga ókkol oinno decór organization loiyóre taalukat asé hoódde yián sorasor misá hotá. Honó Ruáingga oinno dec loiyóre, oinno decór organization loi taalukat nái de yián boóut dhilla research goríyoré faa giyé, kintu zetóto bodnam bec gorón, crime hótora gorón, nuksani am maincór uore tulí don, yián ókkol de hókumotor policy, policy zibáttun ziín zimmadar ókkol asé, ítara faida fa. Ehá, ziín Ruáingga ókkolor mamala asé, iín ammare, héndilla ziín policy maker ókkol asé, ítara bála bála policy goríyoré faida tulé dé dahá za. Ehá, Arkanor mamalar babote zibá Mog baggir chief Tun Myat Naing asé, ítar loiyóre zibá Indiyar uggúa channel The Diplomat zibáre Mog baggiye kinné, íbar editor zibá Rajiv Bhattacharya hoóde íte barbar Arkanot zai Tun Myat Naingottú interview goríyoré Ruáingga ókkolóre hóraf banai, Mogor nam goríyoré tattún modot ókkol thiañ foicá loiyoré zagói de yiánoré dahá zar. Ehá íte interview goijjé dé héçe Arkanor ehónor hálotor babote, dhákor decór loi taalukator babote, baade Mog bagir muúntu aibó dé ham ókkolor babote endilla interview ókkol goijjé. Íinoré baiththá mare hoódde óite gile zibá larair kamiyabi asé, ibá historyr fissádda muúmikká solodde hálot mutabek fusár loiyé dé eçé, de baiththá mare hoiyé dé, Tun Myat Naing hoóde íte Aikkafor kolejor mare endilla uggúa kanuni student accíl, ar upoidde faiya tek goijjé dé endilla uggúa fua, ar íte Chaunda Gongsong ó accíl, 2009 mare íte Mog bagire zibá e hoó ibáre banaiyé, ar KIA r zaga mare endilla íte training ókkol loiyóre 3 bosór foijjonto tarár biccác loibolla buliyóre accíl. Baade hás kamiyabi pablik ziín asé iíne Mog bagire furafur saport goijjé dé yíanolla. Kintu 2012 dá 2017 mabalar zoriya ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara duré giyé goi, kintu taráre ehón añárar bukor mare golai faijjé, añára zendilla mone hoó endilla gorí farir, yíanoré tarár mutabek dahá zar. Ar Arkanor zaga 90% foijjonto añára kontrol gorír, eén hoiyóre Tun Myat Naingor torfottún hoór. Baade ziín military council asé, ítarar babote dá ítarar loi mocora goríbar babote sual goijjé dé eçé, military councilor ziín niki moincá asé, ítara zodi zitedde héndilla hálotor uore, Mog bagire mojbur banadde héndilla hálotor uore saiyóre, añárar loiyóre hotá hoibolla ar pressure dibolla buliyóre kucíc goríbo dé héndilla hálot tará zibá moincá gorí raikké, ibá honó ottót mare aitó nodiyúm. Kiyólla hoilé military council e lagatar uottún filin loi hámla ókkol goríyoré pablik ókkol moredde héndilla hálotor mare honó ottót síyasi mocora gorónor mare mockil ói zaibói. Ar militari kaunsilottún 2023 nuaití loitiyóre tará endilla dorhás goijjíl, yían praktikali noó. Baade dhákor dec ókkol loiyóre ziín taalukat ókkol asé, iínoré saát doite gile Bangladecór noiya hókumot loiyóre praktikali ham gorá forer. Ar gorí de híanot dahái zair, ar bordaror ziín niki códori ókkol asé, iínoré arekbar kúille, ar ziín niki refuji ókkol asé, itaráre wafes aníbolla buliyóre toiyari ókkol gorír. Ar Arkanor hókumot zibá niki asé, ibáre hókumot buli hoiyóre Bangladecóttun agottú mana foribó de, yiánoré añárar corot. Baade Indiyare saát doite gile Indiya hoóde yían Arkanolla beca beci zoruri, hás gorí Kaladen Simengking zibá niki Kaladen project asé, ibálla buliyóre mili zuliyóre ham goríbolla toiyari añára así. Baade Cainar ziín niki mamela asé, iínoré saát doite gile Cainaye yó cántire saá, dinimikká, kiyólla hoilé zendilla óbogói, zikkáttu óbogói, Cinaye tarár project, tarár investment ziín asé, iínoré be hefazot goríbolla kucíc goré de. Eén hoiyóre yó juab diyé. Ar endilla ziín hókkor babote edda, ziín dabai, tablet, nicár dabai ókkol asé, iínor babote yó sual goijjé de eçé, ziín Mog bagiye tablet biyari ókkol goré de iínor babote sual goijjé, bar Mog bagiye endilla tablet biyari goré de nái. Pablikor thiañ loiyóre átiyar kini nizor jan kurban goríyóre Arkanor zominoré azad gorí de eén hoi Tun Min Naingor torfóttun hoiyé. Ar endilla ziín nicár dabai ókkol asé, iínoré sáf goríbolla añárar torfóttun ham goríyóre zair. Ar militari kaunsilor thaimor mare zendilla niki nicár dabair mamela ókkol besa kina óito, éttun aró hom ói aiccé, gujjarittú dó hótom goríbolla kessú thaim lagibó. Eén hoiyóre duniyar muúntu gom fualar, kintu drug lord boni giyé goi Asiyan dec ókkolor dormiyani. Ehá fiucaror babote sual goijjé de héçe Arkanor bútore ziín medicine college ókkol asé, iínoré kúliyóre ziín nursing center ókkol kúlibolla, nursing teacher ókkol ziín asé, professor ókkol asé de híin Indiattún dhakiyóre training loibolla, hás gorí Indiattú dhaktor ókkolóre añára dawot dir, eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá zibá nueú tholoiya asé, ibá mare dá ar oinno ziín añárar loi alliance asé de ítarar loi mili zuli ham gorír, ar emmikkáttú emmikká modot ókkol hár mikkáttú gorír buli hoi Tun Min Naingor torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Iín óilde Ruáingga ókkolor dá Arkanor hóbor. Baade kessú bidecór hóbor loi saát doite gile zibá Amerika ar Iranor dormiyani mare larái tíya garaileyó ehón Hormuz doriya ziyán asé yíanoré arekbar kúli dibolla duniyar torfóttun kucíc gorér, kintu nokúler, Iranor múçot raikké, kintu e doriya híanottún guzori zaibolla buliyóre Amerikar torfóttun endilla Freedom Project buli hoiyóre uggúa project banai Donald Trumpor torfóttun sign goijjé, zibá mare códorir jaáñs ókkol doriya híanottú zaite Amerikar fóuze meçittún, boiyarottún, baade fanittún endilla escort dibou, Iranor torfóttun hámla goredde óite gile híinoré rukibou, hefazoti entezami fúl dibou, eén hoiyóre fáisala goronor baade fúañti fúañti Iranor torfóttuno añára héndilla Amerikar fóus ókkol zaga yíanottú zadde dikídde óite gile hámla goríyum héndilla óiyoré elan goijjé. Ehá elan goijjé de héçe Iranor torfóttun ódode zendilla hoiyé héndilla hámla ókkol goijjé, ar Irane nouwan foijjonto jaáñsor mare aas goríyoré hámla goijjé 13 bar, ar diyan foijjonto container ship or mare yó hámla goijjé, ar Doin Koriyar ekkada jaáñsor mare yó mari fúçaiyé, baade aijja háñzinna UK r ekkada jaáñsoré sáf goríyoré fúçai di fanir mare dhufai félaiyé. Endilla aró 10-12 uore Amerikar fous ókkolor uore hámla ókkol goijjé buli hoi Amerikar CENTCOM ziba niki asé, ibar torfottún elan goijjé. Eha zedún niki misail ókkol hámla goijjé, drone ókkolle hámla goijjé, iínoré añára osí felaiyí, eén hoiyóre Amerikar torfottún hoódde dahá zar, kintu aró hoódde Irane Omanot mariyó ebbar hámla goijjé, Dubai mari tinbar hámla goijjé, endilla drone, cruise missile baade endilla telor zaga ókkolot mariyó hámla goijjé, refinery ziín niki tel sáf goróni kompani asé, iínot mari hámla gorónor zoriya Indiyar tinzon moijjé héen hoódde yíanor yó zana giyé. Baade iín Iranor torfottún goijjé dé héen hoór, kintu Irane hoódde añára ziín niki Dubai mari hámla goijjé hoódde iín de añára hoói no fari, añára híkka hámla tamla no gorí, añára ziín niki hámla goijjé dé bos banai eçé Amerikar fousor uore eén hoiyóre hoór, baade iín hámla iín Amerikar torfottún Iranoré bazaibólla goijjé dé óibo, endilla yó juab de de dahá zar. Amotto endilla Israil ziín asé, itarar torfottún Lebanonot mariyó lagatar hámla ókkol gorér, eha Iranor torfottún cruise missile, drone, baade endilla Amerikar ziín commercial ship ókkol asé, iínor uore yó hámla goijjé, iínoré hámla goijjé dé iínoré osíbolla buliyóre protection hísabe Amerikar navy-r ziín niki MH-60 helicopter asé, baade Army AH-64 Apache helicopter ziín asé, iín loiyóre endilla missile iínoré ruikké eén hoiyóre yó hoiyé, baade ziyán niki Hormuz asé, yíanottún endilla Amerikaye meçittún, fanittún, boiyarottún, hár mikkáttún hefazot gorér, boiyarottún hámlar hísabot mari 100 foijjonto jet filinge uottú táiyore 24 gónta escort der, baade meçittúno der, baade fanittúno endilla US destroyer, baade George W Bushor ziín niki destroyer asé, iínoré edde aníyore endilla 15,000 foijjonto fouse Amerikar ziín niki fous ókkol asé, itará ziín códorir jaáñs ókkol, telor jaáñs ókkol zar, iínoré endilla escort der ar Iranor hámlattún basar eén hoiyóre yó elan goijjé. Eha Amerikar torfottún hoódde osódi Irane Amerikar sirbisor uore hámla goijjé dé óito gilé Iranoré duniyar mefottún añzai felaiyum eén hoiyóre Donald Trumpor torfottún hoódde dahá zar, kintu Irane hámla goijjé, nuksani óiye, kintu Amerikaye añzai no fare, aijjó foijjonto Iran hoóde dec yían asé dé dahá zar. Eha ziín niki Iran asé, itarar torfottún zeén marer héen juab der, endilla hálotot mare larái ibá aró dhoóñr ói zaibói, yíanolla buliyóre duniyar torfottún hoódde Hormuz ziyán asé, yíanot mare military action loiyóre ham noóibo, tibilot mare mamala hál gora foribó, endilla hoiyóre yó hoódde dahá za. Eha ziín niki Amerika fous asé, itará hoódde sówan foijjonto Iranor steve boat endilla fuçai de felaiyé, baade missile, baade drone ó beca beci báttu táiyore fuçai diyé, eén hoiyóre yó hoór, baade endilla armyr fousor, Iranor militaryr steve boat ekka daiyó no fela, sairgán foijjonto public transport gorédde endilla steve boat maijjé, ziín amma fañs zon foijjonto Iranor public ar códor ókkol moijjé, eén hoiyóre yó Iranor torfottún hoódde dahá zar. Ar ibá zodi larái no tíya dé óito gilé lagatar endilla sirbis ókkol moónga óibar endilla income asé duniyai tíyalla buliyóre, hár uggúa public bacca baccalla buliyóre yían larái ibá matár uore fuñzar uore zargói de yíanor yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar montú saité mone hoó de óite gilé añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé foóñsaité mone hoó de óite gilé share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.